Hola, hoy vamos a trabajar actividades conmigo, con el maestro Bernardo. Espero que te agrade. Hey, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Aquí estoy de vuelta y bueno, venimos con una nueva actividad para ti. Hoy vamos a trabajar un memorama, el cual consiste en que escuches sonidos de animalitos y tú los acomodes en el orden que van apareciendo los sonidos. Primero, te voy a poner cómo suenan los animalitos y los dibujos que aparecen con ellos. Y ya después tú, al escucharlos, los puedes acomodar. Yo le enviaré a tus papis una hoja donde vienen los dibujos, y si tú quieres los coloreas, los recortas y vas a tener esas cartitas para ti, para que puedas jugar. Muy bien. Bueno, pues vamos adelante y a ver qué te parece la actividad. Muy bien. Escucha y reconoce los siguientes sonidos. Caballo, gallina, gato, mosquito, oveja, pato, perro, vaca. Muy bien, ahora juguemos al memorama. A continuación te pondré 4 diferentes juegos de memorama. Ordena o acomoda los dibujos que tú tienes en el orden en el que escuches los sonidos. Comencemos. Memorama número 1. Ok, el orden fue el siguiente. Primero apareció el mosquito, luego la vaca, a continuación la gallina, oveja, pato, gato, caballo y perro. Vamos por el memorama número 2. Muy bien, el orden fue el siguiente. Primero apareció el sonido del pato, luego la oveja, el caballo, la vaca, la gallina, el gato, el perro y al final el mosquito. Ahora vamos por el memorama número 3.
Muy bien. El orden fue el siguiente. Primero apareció el gato, luego el mosquito, el pato, el perro, la vaca, la oveja, el caballo y al final la gallina. Muy bien. Vamos ahora por el último y cuarto memorama. Muy bien. En este el orden fue primero el caballo, a continuación el perro, la oveja, el mosquito, el gato, la vaca, la gallina y al final el pato. Hey, ¿qué tal? ¿Qué te pareció? ¿Pudiste trabajar muy bien? Espero que te haya gustado y recuerda, lo puedes repetir cuantas veces creas o quieras para que lo domines mejor. ¿Sale? Muy bien, pues por el momento es todo. Espero que nos podamos ver en otro video y espero que estés muy bien. ¿Sale? Hasta pronto. Chao, chao.